na monne wa lokisang dithuthuthu ka ntle nana go tlhola ke yena fela mona gona be ga sa tlametsa mabaka gona ga e se go tlo go tlhola tshereng la modimo kaofela gore na kore ga gore ke bo bosure go betse se a duma thuthuthu seno ona mpolelle mona ga ba go tloletsetsa madi e thenka godimo ka mola kapa o solebetse te ke batla go tseba ke re le teng motho o se ka mo hapeletsa a se batlo etsa ntho nna ne ke re ke thusa wena ka botho tla mo etsetsa mogala ke utlwa gore na go etsalang ke le go bona go re ka mo hello ke re na lebaka ke le feng ha e sa le ntse go siela melaetsa go sa ya ga bo so dia wa ga ba melaetsa ya ka matsatsing a bona nya ma mosola wa tsa ke tletse ka ga ke a utlwa gore ntho e buileng gona o itseng ehlile ke a pheta ke re na fono nya ma hona o tatetse kae ka go thutshe le fatshe la timelo mpolelle mona hantlentle re nna le wena re ba sotho ke bolela gore nna le wena bobedi ba rona re eng bobedi ba rona re ba sotho ke tsho nna ke eng ho wena go nna mona o mosotho wa bona o re thonne ke sa batlo lo moletse e hle o sa ntlhokela nako matsatsi a ona ka tlola ba mosola motho o so sa maitelesa le o mfuwa memo ka nnete nna taba ya hae ke sa utlwa matsatsing ana o tšhintšhile disheleng fapana le diranta nna ke sa tseba taba ya hae ene o tlhokola toka mono o sele kuna o tla tla ga ba ka tsela e nngwe ka mabaka a feng tsamaya ao o lo so ke tsamaya sankobola lo tsamaya tsa makobalana re tla nne re di bona ke go tsotla o tla sane o batla ba isane batho ba go hetsa lalwa o batla tsatsing le o tšhabele mo tsamaya ke nako a go feile tsatsing le tsile ba maisa oh ho tshega ga ba tla tsana ke tswile ba o tla go baletsa ka mona ko tlwela mpotsa dipotso tsa balloi o ndete mosole halo ntse le hantle mo mote ho etsa la bang halantle ntse ke le hantle nka o thusa o ntate le lo ke no kwa o kwalletse bathista ka tlung ka mo se fapano sa mapolang o na le bonnete ba tebe o buang ke na le bonnete ke sho ke tseba ntho ke e buang hona tjena ke bua nnete o na le bonnete ha ke fihla mo ke tla fumana jolo ka ha o mpolella nyoloha hona tjena tso mo tshwara ha nyoloha ho lokile ke tla ke tlo inwesa ka nkgo mono sawa thato we ke atla tla o tlo mmakatsa mosola ke na le mabaka ka tlhoka mahle motho a modimo ga ke tshwana lona bulang o ditse mo le tshare kaofela ke wa tsa tshehlo qeta ho letsetsa hona lwa le mohaleng mo a mpolella hore leilo o kwalletse motho mo o kwa makatsa ke mo ke ntho makatsa o mosola hobane o dula o mfuwa mme mo o so sa ise gauta ka godimo ka mo ke ntho o makatsa ha kutlo vele ko hana e ntlhakelang gona hobane nga ntsa sa arabe melaetsa ya ka wa tsa nka mo ngolla ya tlatla ga ba khale kwa fela itlile ntho ena re tla nne re iphekole e santsane gona jeng gobane motho a tla ketetse re kudisitse nne ke tshwarwa ha tle re ha ebe tshehlo fela bua nnete re ka motho la ha re ka ya gona jeng ha tle re nyolo tlo le maphakano a maluti ke batla o le bala phaka le nohlong ya monneno wa mong re ke tlelo kheleki tshag hare ha re emtsa la se ke phaka lena ke tla le bala leilo o patemo leilo ha bule mona wena leilo bula mona ke a tseba o teng ka moo ga le thusa ya ntate wa tseba taba ke hore ne go utlwile ho thwe o matwetwe ntate bale re na ebe o ka se re thuse le ka mokgwanyana wa tšhelete mo re mpe go batla mokgwanyana wa khotho ya maluti a go mpe go lo ka mo ke qala bona le qola le tsena la monna gante ha o no nyodosa o le mabifi mo o no go tloetsa mo me nna ke so batho o tla shwella ngwana mosadi ya motho mongwe sheba mona ha ebe wa hloleta o mpha bana bo go bana ke tle o tsa mabaka a bonna a ke gona wa hloleta
o tlo re tshehisa ka batho mo o ntse batla magola a ntho tsa maluti nna ke utlwe gona e sa leng ga ke nne le gore re itshwasololeo ne ke tla re ne re tlo batla mo ai mona monna ke nna ntse ke bona o tshegeyane mane go a tshwana ke re legolo le go tla le sebedisa go reka sešhabo le khotho ya maluti a batlwa ke nna maluti kapa batlwa ko wena hela mme nna ke tlo šhelela ngwana mosadi ka motho e mongwe o itukisetsa mohlala le lenyane eno wa gago ga re mohlale ya mogalema ke utlwa o tsekekane gore o ntse nne gametse a go bona fela o tlotla ge nyolo samla ge nyolo